Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Sope kita megiken renungen PJJ bas paksa enda, mari sipenangki lebe sada ende-enden rohani. Sungguh alangkah baiknya. Sungguh alangkah baiknya, sungguh alangkah indahnya, bila saudara semua hidup rukun bersama. Sungguh alangkah baiknya, sungguh alangkah indahnya, bila saudara semua hidup rukun bersama. Seperti minyak di kepala Harun yang ke janggut dan jubahnya turun, seperti embun di Bukit Hermon, ngalir ke Bukit Sion. Sebab ke sanalah Allah meminta agar berkat-berkat-Nya tercurah serta memberikan anugerah hidup selama-lamanya. Seperti minyak di kepala Harun yang ke janggut dan jubahnya turun, seperti embun di Bukit Hermon, ngalir ke Bukit Sion. Sebab ke sanalah Allah meminta agar berkat-berkat-Nya tercurah serta memberikan anugerah hidup selama-lamanya. Oke, puji Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, sope kita megiken renungenta, mari sipebulat lebe ukurta, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami, si ngaturken kerina kecibal kegeluhen kami pe. Ngataken bujur kami man baNdu Bapa, sebab paksana kami genduari lako ngaloken renungen PJJ kami sada minggu enda. Ngerana Kam man kami erkelangken kemahenNdu Bapa, sebab i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Masmur 133, ayat 1 seh ayat 3, iogeken kami si jadi palas renungen PJJ-nta i bas paksa enda, bagenda nina Kata Dibata. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si icurcurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i Deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion. I je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuNa kegeluhen si la erkeri-kerin. Sajenda kata enda. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, tema renungen PJJ-nta sekalenda me pengerakut kinirsadan i bas jabu. Pengerakut kinirsadan i bas jabu. Enda ercakap kita kerna budaya, subung ras kerna sangkep nggeluh. Ya, i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu si lewat renungen PJJ-nta mabai kita guna ngerenungken kerna budaya modern. Enda khususna i bas kawitenna ras pertemanenta ras kalak si lain kiniteken ntah pe si berbeda ras kita. Jadi minggu si lewat renungenta alu tema ikatakenna kerina tama kemulian man Dibata, enda ngingetken kita segelah i bas kegeluhenta, hubungenta ras kalak si deban. Terutama pe i bas makeken media-media hasil dari budaya modern enda. Kerina min enda jadi tama kemulian nandangi Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Uga maka banci terpuji Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Bage pe perpulungen si kelengi Tuhan, i bas renungen PJJ-nta i bas minggu enda, kita kerina iajuk lako tetap nggeluhken kegeluhenta i tengah-tengah kinirsadan jabu alu mehuli. Adi minggu si lewat ras jabu si debanna, adi bas minggu enda iajuk kita guna ngerenungken uga kita maka banci nggeluh alu mehuli i bas jabu-jabunta. Tentu i bas keluarga kecilta lebe, e maka terbelinen seh pe ku bas sangkep geluhta. I tengah-tengah kegeluhenta me bage. Janah uga kita i tengah-tengah kegeluhenta ndai nggejapken bahwa kerina kita icibalken Tuhan, ditempatkan Tuhan di tengah-tengah kebersamaan kita dengan orang lain. Ya, ras kalak si deban. Apakah si sada suku ras kita ntah lang, si sada kiniteken ras kita ntah lang. Tapi em kinata i bas kegeluhenta sekalak-sekalak i tengah-tengah doni enda. Sada perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita sebagai kalak Karo, budayanta, tradisinta, maka kerina kita apai pe labo erndobah. Erkade-kade kap kita mekin. La lit di antara kita enda si la erkeluarga ikataken mekin. Lit kerina kawitenna. Ntah pe banci sikataken lit i bas sistem kekerabaten. Si megati kataken merga si lima, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ya, sentabi memang la kerina iperjelas kami kerna si enda, ya, tapi tek kami kita pe enggo sipahami sitik buena kerna si enda. Janah si mehubungen ras temanta ndai adalah pengerakut kinirsadan i bas jabu. E maka si paling mbue kari kita ercakap mungkin adalah i bas rakut si telu. Sebab em pengerakut i tengah-tengah kegeluhenta kita sebagai kalak Karo me bage. Uga kita i tengah-tengah kegeluhenta ndai, i bas rakut si telu ndai, ya, erkalimbubu, ersenina, eranak beru. E si mengikat kita, janah kerina kita, bagi kami umpamana contohna. I bas sada masa kami banci sebagai kalimbubu, sada masa ka kami banci sebagai senina ntah pe biak senina. Sada masa ka banci ka kami sebagai anak beru. Atau sada masa banci ka kami erkalimbubu, ersenina, eranak beru. Si nuduhkenca si enda kerina adalah bahagian, kami tek kal kerna si, bahagian i bas bekas tinepa Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, me bage. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, sederhanana banci sikataken, ternyata memang tidak ada budaya permusuhan. Ya. Situhuna la lit si mperimbang i tengah-tengah kegeluhenta. Tidak ada permusuhan di antara kita. Sebab semua kita diajari untuk hidup berdamai, hidup menjadi keluarga, satu dengan yang lainnya i tengah-tengah kegeluhenta. Gia pe memang tempa enda kujagarken mekin. La ka sitik jelma mungkin, ya, sentabi mudah-mudahan tah labo min bage, me bage. Janah mudah-mudahan di antara kita pe labo kali bage. La ka bo sitik ntah lit, litlah bage, dikataken kerna sitik berarti nterem me bage. Ntah lit ka nge jelma, bicara kin kalimbubu, sembuyak, senina ntah pe anak beru ndai. Lalap darem-daremina dalan uga maka banci jadi kalimbubu. Me bage, tentu si pe kurang ka ulina. Ya, i bas kerina waktu-waktu tertentu, i bas bagian-bagian tertentu, banci ka kita sebagai kalimbubu, banci ka kita je sebagai senina, banci ka kita sebagai anak beru. Intina i bas porsi kai pe kita, kehadirenta je adalah sebagai pengerakut. Kehadirenta sebagai kalimbubu adalah pengerakut nandangi anak beru, bage pe nandangi sembuyak seninanta. Ntah pe sembuyak senina si mada kerja ndai ka pe, umpamana bage. Atau sebagai senina umpamana, bage pe sebagai anak beru. E maka iajari kal kita adi nandangi kalimbubu, kita iajari mehamat erkalimbubu, hormat, patuh. Adi ersenina iajari kita guna medes, adi sipahami kami secara bahasa bebasna medes dingen e uga pa pe nggit. Ya, guna engkelengi seninana, keri pe nggit. Bage kira-kira, guna mendukung seninana. Metami eranak beru. Adi si rakut telu enda ndai dahndu banci sidalanken alu mehuli. Ya, nandangi kalimbubu kita mehamat, nandangi seninanta kita medes, nandangi anak berunta kita metami. Kalimbubunta kita anak beruna metami ia ka man banta. Lit ka seninanta nandangi kita medes ka ia man banta, atau kita pe nandangi ia. Pasti terjalin hubungan perdamaian si mehuli, hubungan pertemanan, hubungan perkade-kaden si mehuli i tengah-tengah jabu. E maka menggambarken si enda, ya, si kedungenna kari banci jadi sada jabu si sempabu, keluarga yang harmonis. Lit sada bentuk anding-andingen ikataken man banta me bage. Erlajar kita gelgel e. Gia pe memang ya harus ka memang genduari sisesuaiken ras kondisi perkembangan COVID enda me bage. Me lit istilahna nai ikataken semacam sada anding-andingen nina, sada kudin perdakanen, sada capah perpanganen, sada tambe perpinemen, sada mangkuk perpurihen. Tapi tentu memang kondisi kesehatenta gundari me, ulanca ka kita harus ka perlu metenget me bage. Terutama sehubungan ras pandemi COVID-19 enda. Tapi ini menggambarkan bagaimana eratnya hubungan kita satu dengan yang lain. Satu tempat masak nasi kita, satu tempat makan kita, satu tempat kita untuk minum, satu tempat kita untuk cuci tangan. Itu bisa terjadi karena rasa saling percaya, rasa saling hormat yang luar biasa. Kita la ngukurken dirinta saja, tapi kita ngukurken kepentingan kalak si deban pe. Adi bage, e maka nina ndai i bas ogenta Masmur 133 ayat 1 jelas ndai katakenna, "Andiko ulina ras senangna." Ya, andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Ya, kita ras seninanta, ras turangta, ras kalimbubunta, ras anak berunta. Ersada perarih kita sikeleng-kelengen. Ya, tentu e mabai kedamen i bas jabu. Tek kami si banci terjadi tengah-tengah kegeluhenta, adi siingat renungen PJJ-nta minggu si lewat, kune kerina si lakoken kita i bas kegeluhenta adalah tama kemulian nandangi Dibata. Tolena perpulungen si kelengi Tuhan i bas Masmur ndai igambarken, uga kin bentukna ikataken ulina, uga kin ikataken senangna. Gambar ndai lit dua je katakenna, sada, bali ras minak saitun si meherga. Bas kita kalak Karo pe minak enda nundu simbol kehagan ka pe mike. Adi nai bas tradisi bas pustaka enda, ya, minak wangi si meherga ningen e, em si curcurken ku takal Harun, maler ku jenggotna, maler ku kerahungna, ku kerahung baju jubahna, janah enda melambangken bahwa lit keriahen ukur, lit sada bentuk ia pengendesen man bana guna ndahiken sada pendahin si nimbelin iampeken nandangi ia sebagai imam umpamana. Janah minak si merim, minak si meherga enda, enda nuduhken maka tuhu-tuhu i tengah-tengah kegeluhenta kita pe ndatken sada dahin si mbelin, dahin si meherga, e me rehna i bas Tuhan nari. Minak si merim enda mereken ketenengen, mereken keriahen ukur. Bage mergana ersada arih, ersada ukur i bas keluarganta ndai, i bas sangkep geluhta ndai. Desken minak ndai erbanca merim, desken minak ndai erbanca teneng, desken minak ndai erbanca meriah ukurta. Si peduaken nina igambarkenna bali ras embun i Deleng Hermon nari. Maler ntah pe nusur ku deleng-deleng Sion. Secara geografis adalah i bas Israel Utara nari ku Israel Selatan. Atau enda deleng si meganjangna nari ku deleng si meteruk. Ya, deleng si puncakna itutupi salju. E maka embun ras uap air i Deleng Hermon nari maler ku deleng-deleng Sion. Gunung-gunung yang lebih kecil. Si ertina enda nuduhkenca bahwa bagem gambaren kinirsadan arih, kinirsadan ukur i bas kita ersenina erturang. Ya, adina rikut temanta ndai katakenna, i bas kinirsadan jabu. Adi irakut kita i bas si enda, malemna desken kai si kataken ndai, ya, bagi embun Hermon nari nusur ku deleng Sion, e bage. Ncidahken kesejukan, ketenangen, mpeturah sinuan-sinuan. E bage, adina lit bersur taneh e, erkiteken embun e dendu, sinuan-sinuan e pe banci turah alu mehuli. Hubungen perkade-kaden e pe lit ka ngaruhna seh ku je. Nah, e maka tolena perpulungen si kelengi Tuhan, i tengah-tengah kinirsadan kegeluhenta, adi ndai bas konteks kita sebagai kalak Karo rakut si telu, kalimbubu, senina, anak beru, tapi bas kebersamanta sebagai kalak si erkiniteken, kita labo hanya ersada erkiteken hubungen perkade-kaden, erkiteken dareh, darehta secara kula enda. Tapi lebih seh si e, kita sada i bas dareh Kristus. Tentu elah si ngerakut kita, elah si mpegegehi kita. Lit min rusur kesikelta, ada maunya kerinduan kita terus untuk terjalin hubungan yang baik satu dengan yang lain. tidak hanya karena ada hubungan darah, ya, hanya karena darah Kristus pun tidak apa-apa. Labo erkite-kiteken sada kuta, labo erkite-kiteken sada sekolah, tapi erkite-kiteken sada Tuhan si isembah kita. Enda erbahanca maka lit kedamen i bas kegeluhenta, turah kesehaten, kejuah-juahen, erlayas pe ukurta, malem pe ateta, meriah ukurta i bas si kutana pe. E maka mari perpulungen si kelengi Tuhan. Adi bagem dehndu gambaren riahna adi ersada perarih i tengah-tengah kegeluhenta. Ya, bagi minak si merim, bagi embun i Deleng Hermon nari ku Deleng Sion, ncidahken kehagan, ncidahken hal si mehuli. Tentu penting kal nge enda ersada i tengah-tengah kegeluhenta. Mari, sipedauh kerina hal-hal si erbanca jabunta la ersada. Kai si erbanca kita la dame? Inget, uga kam erturang, uga kam ersenina, uga kam erorang tua, uga kam erkalimbubu, uga kam eranak beru atau sebalikna. Inget, masa-masa kitik-kitik denga pe kita. Uga kita ras turangta, ras seninanta. Uga kita ras kalimbubunta, ras anak berunta. Uga kita ras orang tuanta umpamana. Lit sada keriahen i je, radu tawa, radu tangis. Mau-mau rubat ka kita, tapi dungna meriah ka. Bage min sibahan. Terlebih kam ras aku adalah anak-anak Tuhan. Kalak si enggo erkiniteken man Tuhan, tentu selangkah harus lebih baik daripada dunia ini. Mari perpulungen si kelengi Tuhan, tadingken kerina si la mehuli, si erbanca la lit kinirsadan i bas kegeluhen jabunta, tapi tetap cikep maka Tuhan e si mpersadaken jabunta, si mpersadaken kita ras kalak si deban guna kemulian Dibata. Amin, toto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu. Terpuji termulia Kam Bapa, ajari Kam kami rusur, kuga maka banci kami bas kegeluhen kami, tetap iergaken kami Kam, dingen Kam me si pengerakut kinirsadan i bas kegeluhen kami. Semaka ulihna, tetap kami si erga-ergan, tetap kami si keleng-kelengen i bas kegeluhen kami. Termulia Kam Bapa arah kataNdu, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, e maka perpulungen si kelengi Tuhan. Enggo sialoken kata Dibata, sikataken bujur man Tuhan, janah alu dem keriahen ukur mari siendesken persembahenta pe man Tuhan. Seraduken ras ende-endenta nomor 316, bait 1 ras 2. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu, la lit si magin pinakit la erjabu. Ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Enggo Kam buah page-page si nisuah, janah pe pari bage manuk ni asuh. Ajari kami ersembah baNdu Tuhan, la malem ate ras dame i bas pusuh. Oke, MC Mandaram me bage. Lit dame i bas pusuh erkite-kiteken kinirsadanta. E maka situtup perjumpanta arah pertoton syafatta, iumputi kari ku bas pertoton Tuhan, mari ras kita ertoto, toto kita. Pujin dingen kehamaten si meganjangna Tuhan ipenangkih kami ku Kam. Kataken kami bujur man baNdu, sebab enggo banci kami megiken renungen PJJ kami sekalenda. Kamlah si pepanken kataNdu enda ku bas kegeluhen kami, Bapa. Dikune pe lit hubungen kami ersenina, erturang, ersangkep nggeluh. Bas rakut si telu, nandangi kalimbubu, sembuyak senina kami, anak beru kami, si kurang mehuli sedekah enda. I bas gelarNdu, i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia e, mindo kami gelah ipersadaken Kam kami mulihi. Sebab tek kami, enda kap tujunNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka bujur Bapa i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu, janah bujur pe i bas kebersaman kami paksa enda. Secara khusus ertoto pe kami, Tuhan, segelah min kerina kami si pulung enda, si megiken kataNdu enda, tetap ersada arih, ersada ukur i bas jabu-jabu kami. janah tetap bereken Kam kesehaten, kejuah-juahen man isi jabu kami. Terutama pe Bapa, i tengah-tengah kegeluhen kami kerina, kuga kami i bas doni enda tetap menjalin hubungan yang baik sada ras si debanna. La ipejangjang kami sura-sura kami, ukur kami, tapi tetap kami mpermuliaken gelarNdu si badia. Termulia Kam Tuhan i bas enda kerina, janah iujungi kami merenungen PJJ kami enda. Pasu-pasuNdu kataNdu si enggo ialoken kami, pasu-pasuNdu pe keleng ateNdu si lit i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bagem renungen PJJ-nta sekalenda, bujur i bas kebersamanta, bujur i bas keleng atendu, bujur i bas topangen totondu nandangi kami, bage pe nandangi pelayanenta. Puji Tuhan, minggu si reh jumpa ka kita arah renungen PJJ-nta. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Shalom.